Leikashiya Tangkhulnaobing, aja iwui conversation hili, adao Ningshang Horam, a hi Paorei khawui einana, aruirui a Delhi li pamda leiya. Kala unique sālāk eina Tangkhulnaona, Naganaona masālākrang kajiya street photographer akha sāda pamda khaleina. Chieina adaoli aja ina, ya, iwui channel hili kha rāngarummilaga ini khararchan sāngarumsa, chānpei sāngarumsa kaji hili adao nana ningtonglāk eina ningsanglāk eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Iva kachangkhat awui ana sāda khalei ot hi, thāda encourage sānaiya, inspire sānaiya kaji chi thāda yaruilila hāngngaiya. Chieina ini khararchan sāvāmamanlaga anala awui experience la hāngmaman, otla hāngmamanlaga ithum hi thāda nganākhavai sāsa. Chieina adao, iniwui viewers bing vang na khalatta nana akashida mathāmeida introduce sāmilu jo. As, ningshilāk haira nali, thāda nana nawui atam kasak kachungkha leilala, hithāda atam khuishokmilaga ilila, thāda nawui channel li rākhangasak chiwui vang. Iwui ming Ningshang hoya, Paoreiwui einana, ishi hi chinaongarā shini lei. Chieina chili ina kakhane, mayar kathum, ngalānao mati, da mayarnaola shimpan sāhaira ara. Okay. Shanao paisho khani shimpan ranga. Da ili ngasolaga pamlaga ot sāda lei Delhi li. Okay. Nana ara shimpan sāhaira jilaga nawui marital status la hāngmilu, nala shimpan Ila haira shimpan haira, naola akha leira ara hi. Nawui amingla hāngmilu. Naoli Thotmung Horam yang, ajakum school kaphok haira. Okay, khuisā okay. Phok haira ara. Laga na nganui kachāngwui eina i hi photographer akha sāra or maningakha videographer akha sāra kaji hi nawui ning kaphaningli leisāla? As, nganui kachāngwui einava photographer sālākra kajiva ningliva mazangsāmana. Chiakhava, photographer hi hithāda zatpai, hithāda sāsāpai kajila idea la maleisāpapam yang. Kha amu kakap hiva ningsangsāphunga nganuilui eina. Oh, amu kakap hi nganui kachāng eina ningsangsāphunga. Amu kakapngailāk sāphunga da phone nao kathālila camera la afford masārarsā kaji atamlila thāda. Phone nao kathā einala thāda amu kapkhanongai. Nganuilakha ishāvā hi camera ningsangna jina wa. Okay. Laga ana ithumwui roll eina Roll eina thāda ya. Chi atamli awui camera thāda leisā kajina wa. Family photo kathā hi ana thāda kaphaida ngavā. Da thāda chikathā chi thāda theirāshunghaida thāda kapkhangai camera, amu kapkhangai hiva leisāphung jina va. Oh. Kha photographer thuisāra, thāda hiwui khilei, line kathāli, career semra kajiva khikhala maleisāmana, machuksā. Okay, okay, okay. Kha nana aruirui thāda Delhi li or ramvakla Christmas li kha ungkap jithei nana Ukhrul town li kapda leira. Nana Delhi li street photographer akha sāda kazatwui or sākhangai hiwui inspiration sākhangai hi kajiwui eina samphangla na? As, arui, marakhali thāda YouTube kathāli yangakha shorts kathā hi thāda ina ningchāngmeithui kaji channel khani leiwa. Katongwui chi ngachaili yang. Chinese driver da akha leiwa. Cha awui shorts kathā chi yanglaga thāda mathāna, ringphāna da yangkhui kajila. As da hi, ithumnala sāpaira se, ithumlila, da chili phaningkhui ngasaklaga, thāda kathāda sālākra, awui point of view kathā chi, behind the scene kathā chi sākra, yanglui, yanglui, yangluilaga post sākhuilaga yangkhui kajina wa, chiwui eina wa. Laga, hiva ithumnala sāpailapai. Chiakhava vlogging kathā, kasā sā kathā hiva mai mashāpapam, kasāla masātheimara jiva maphaning jina, kha hi chang hi tui mamatuila, amu kap kazat hiva, kha amuva kapngai omo. Chieina amu, hithāda, amu mang kap kazat hiva, thāda interesting sāda lei, chieina hiva sāyangsi ne. Da china inspire sāmila jaora lei. Okay. Idea chi thāda chiwui eina khuilaga, thāda, thākha camera akha pailāk eina thāda vālolaga chieina haophok jina wa. Okay. Nana first camera lokhui chi, kajipa shi lokhuikhala? First camera lo hi arui Sony wui chila vlogging camera na da kachangkhat lo pai. Okay. Arui ZEV-10 da. Chi vālo. Chi vālolaga arui lens chi 30 mm arui prime lens lokhui ya. Chieina kapphok. Okay, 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 okay. Da, na thāda camera li interest khalei, arui thāda street photographer kasā hi, na hi sāda khalei enjoy va sālākda leila? Ai, sālāka, sālāka, jiakhava hi masāranglakha ot khangateila, thāda tarākha sārāsāpapam sāla. Kha thāda hi pheisāla masamphangna, samphangla pheisāla shoka kashok, kha thāda ringphā chila thāda vākapla khaung chi thāda ina sākhangai iwui interest chi vāsākhuila khaung chi ningli ringkaphā thāda. Okay. Enjoy sā. Kha ara na hi kaplaga pheisā makhuimana jihaira akhavak yang. Akhavak ara na hi preivala naola leida. Nashipana nali kahap maleimala? Ishipawui influence la kachungkha zangyo, ina, okay, thāda street photographer sāda khalei hi. Jiakha va ot khangateila sāsā papamao, khareli lei yang. Laga ara family la leihao, pheisāla darkar sā papamaola, laga ayarli pamzathao jida. Kha thāda ot sāda khalei chili office vāhaosa jiakha mavāngailāk, masākapai vang eina vāki kaji kathāwui ningli sākhangai makhalei chi, chila thei papam. Kha thāda hilila ringpaira sai, sāda maringpaira khalei, thāda ot khangateiwui thāda, ya, pheisā khuiunglaga lemkahaipa maningla hi teokha manglala. Thāda zākhavai mangkhavai chi samphangngai kha, khisāda masāpaira khalei, nana ningkachāng nana sākhangai chili thāda kateokha mangla samphangpai kha thāda chila sālu. Okay. Anala thāda kakatom. Oh, kachungkha thākha nashipawui kakatom hi kachungkha zangda khaleina ya? Luckily ina, ai, thāda hi sāmamanda hili khi sāhaora khalei, khipāna phāzāthura khalei hili. Tanghaora da discourage sākahai atamla ngavā chila. Luckily, ayarli amu vākapra, laga thāda natei makazā samkaphangla ngavā chili yang. Chithākha ning chi thāda suitaila ungkapamla ngavā. Chithākha thāda ana khi mathāmana thāda consistency sālāk eina thāda sāvāshungkha thang mathangkha rārā sāmara. Chithākha thāda china haophokluishit masak, ning chi thāda, thākha kaji chi lei chila. Okay. Cho, Taoshipali salam mida leiko, ningkashi ringphā mida leiko, akharali hithāda mathālāk eina katom khami khikha sākhami vang yang. Kala ara nawui experience wui athishurda akha hāngmilu cho. Nana street photographer sālaga, or thāda ngalā shakazā kathā, parties kathā, mina kapmilu da holaga, arui nana marak marakli thāda zatda khalei hina, nawui mirin hi ringpairala, family sustain sāpairala, Delhi li pamlaga? Ashi, arui chang, arui context eina hānglu jiakhava, ila katharna. Achākum kapkaphok manda. Yes, yes, yes. Chieina contact hila malei, aruiva yang. Chieina client kathāla malei. Chieina marak marakli thāda namphu eina Instagram kathāli thāda reels kathā sem. Facebook kathāli semlaga thāda chili marak abu thāda marakhali kateonao kateonao samkaphang khavai wo. Kaji mei zat zākhavai, shaikaphā sā kathā malo shairar sālala zatva zākhavaiva thāda samphangra. Zat zākhavai vegetable lokhavai. Teomeikha thāda. China china hotnakha chiva samphanga kha shāngkhuira kajiva hiliva arui changva chiva iya mashitsangmana kha thāda hithāda sāvāshunglaga thang mathangkhava. Natei chālāk eina thāda mi chālāk kahai samkaphang thāda contact chālāk eina samphanglaga vāzangakha mei i ringpaira da phaninga iva. Okay, okay. Thāda otpam khangatei. Thākha nana ot thāda hiwui matang hili mathālāk eina sāvā khikha sākha thāda ringpailākra kajiwui kachihānva kahak khalei da lei ya. Iya, chithāda shitsangai ringpaira kaji. Okay. Ara ina nali akha ngahānngailui kajipanava, iniwui audience vang jiko. Na videography, photography hiwui class, course, kala hiwui katam maleikhala professional sālāk eina? Achikathā katamva maleimana, self-taught na katonga hi. Thāda YouTube li yangkhui, marakhali ngasotnaobingwui eina ngahānkhui. Thāda marakhali, arui ithumwui brand kathā, ithumna care kazingwui brand kathāna workshop kathā sāmikha, thāda chili vāzang. Chi thāda class khuilaga, course khuilaga, degree khuilaga kajiva akhala maleimana. Thākha aja nana sāda khalei katonga hi na hikathāwui course la mavāzang, class la mavāzang, thāda nawui sākhangai, nawui hobbies, nashāvāna khareli sākasā chieina tamkhuilaga, nawui interest akha eina sāzatda khalei da lam maningmala? Chithāda sāzatlākda khalei. Okay. Ai, chithāhaiakha nana class kateokha zang, hili ningsangmeida, chungmeida dedicate sālaga, okthuipailākra kaji, photographers bing hi shānglāk eina okthui kachungkha leida, ina theikhui thākha yang. Mei wo, arui mathālāk eina well settled sāhailaga hiwui profession li line mathālāk eina singkhui kahaibing, arui ithumnala kathei langvaila, thāda pheisāla singlāk, laga otla ngacheelāk, laga athumna contract khuida khalei chi, Delhi kathāwuili yangakha aman mateo jila va. Ma, ma, ma. Athumna ot aman chila shi hāngsilu jo. Ngalā shakazā kathā hiwuili heavy kathā vākha lakh mati phangāla, thāda event avali charge sāda event leila. Akhali, ya. Thāda chithākha, mei, athumna employment arui mili employ sāsālala, sāda mataikhuira khalei sai. Ma, ma. Ringpaira da khaning. Okay, kaji okay. Atam vāzanglapai. Atam vāzanglapai. Zingkum ma maningsālala. Thāda ot chi ningsanglāk eina sāvāshungkha, ithumna sai, khisāda sai. Kha na hi consistent sālāk eina thāda side by side nawui ot khangatei sāmamanlaga sāvāphara kaji hi machukda leila? Amai, iya ot kateila masāluimana ara. Ot kateila horsāraira. Thāda hili focus sāla pamda khaleina ara. Okay, ot katei horsālailaga ara hili focus sālaga full time sāla pamlākda khaleina. Okay, okay. Hili 100% thāda atam misangla sālākra kajiwui dedication leilaga sālākda khaleina. Okay, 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 okay. Ina thāda a weeks back, few weeks back, yang, kachāng akha kaira makaira ina nawui thāda Tangkhulwui short drama jihaorali, or short conversation, or thāda short film nao ji, na hi kakapi haophok haidala? Ma, ma. Yang, thāda hi kathāda inspire sālaga nana khi idea wui eina kathāda sāphok kaji khala hi kha hāngmilu jo. Ara hi thāda amumang kapzatlagala, ithumwui kapkazat hili circle la mahakthuma. Chiakhava mili kathāda exposure hi leingasakra kaji hi, ara social media wui platform kateokha masingkhala masāpai kajila. Chieina kapzatda khalei hi Instagram kathāli sang, YouTube wui shorts kathā sem, reels kathā sem. Chithākha minala expose sākha thāda theimei jila iwui ot hi. Ara chieina YouTube kathā hi singmaman, singmaman chieina YouTube lila ithumna content semda khalei chili ithumna ningsangkha pheisāla tānpai kaji hi naolāk eina rāthei kajina wo. Oh, khareli matheisā ji, ya? Khareliva YouTube li pheisā tānei ji, tānei ji, thāda attention la mamisā kajila. Kathālāk khalei kaji ithumna research la masāpapam. Ya, ara YouTube chili, ara chikathā platform hili yanglaga hithā tānpai, athumwui chi yangkhui maman, theikhui maman chieina, thākha chili singnala, chili masingnala, nava otva sāpapamda lei, content va sempapamda lei. Thākha extra wui vang eina thāda sāpai jiakha sāda masāpai khalei da YouTube li content ungsemlaga ara monetization wui vang hi kasā kasāna wo. Okay. Chieina ara monetization hi awui criteria leihaomo. Yes, yes, yes. Subscriber hiyākha, public watch hour hiyākha, view hiyākha ji. Ya, ara iwui shorts kasem mang hili public watch hour hi athumwui requirements hi kashungki ji sak jila. Okay. Kha chieina public watch hour va videos nao kateokha semkha thāda kākapai chances lei ji. Chieina thākha sai monetize sāngasakhaosa YouTube hila ne. Laga thāda lupā tharāla, lupā mati mangla, thāda chi ungzang sālala. Khalem eina ungzang thāda ungzangkha kannai, kasāda makannai khala, yes, chila sāsai da. Chiwui vang eina thākha video hi semhaosa, laga public watch hour hi kāngasakhaosa, laga monetize sāngasakhaosa, chiwui idea eina kasemna. Okay. Ara nana chiwui idea eina semsālala, yaruibingwui feedback hi kathāda rāda leikhala, nawuili asi kathā hi chungmeida upload sālu, or hi kathā hi chungmeida kapshoklu da leida leikha, maningakha, ai, nawui hi kaji kathā, kathāda chiwui experience laga hāngmilu jo. Feedback mathālāka ve. Feedback mathālāka da hāngngai, jiakhava content hi short hi akha khani mang kasem, semthāda fui jila. Okay. Kha thāda chili iwui subscriber wuili yangakha views la mathālāka da hāngngai. Laga comments bingla, thāda positive feedback, thāda kachungkha rai. Thāda comments hi positive sālāk eina feedback mi hi kachungkha leida lei, ya? Thāda kachungkha 80, 90% na positive feedback mi. Okay, okay, okay. Akha khanina thāda suggestions nei va. Thāda chikathāla leipapam leiva. Kha ithumwui khavāt, kachili improve sāra kaji chi. Thāda point out sālaga, thāda chikathā chila ithumwui vang kannai da iva. Okay. Negative feedback dala mahāngmara, criticism dala mahāngmara kha. Kachikathā akhana thāda kahāngvai kajina idea chi, okay, hili vātda leilamo. Hili improve sāpaida leilamo da phaningkhuilaga iva thāda. Okay. Chila ringphai, athum, okay, thāda, okay, hāngkhami chila. Ara rārāda khalei hili shorts kaphailaga upload sāki kaji maleikhala, or process li, pipeline li leida khalei maleikhala? Thāda machukda lei, thāda hapta coming weeks hili thāda akha semkhavai sāra kaji thāda. Okay, okay. Ningli vum chukli kha mahaophokrang ara. Kha mahaophokrang ya. Laga akhapana, nana ara street photographer akha sāda nana apam kali mei kapzat khala kathā khala kaji kha hāngmilu jo. Street photography kasā hiva main sālāk eina thāda crowded sālāk kahai apam chili vāmana, atam kasāng khare jiakha tight portrait kapzatda mo mili. Chithāda mi kachung darkar sā chila. Mi chunglāk eina kazat apam chili ithumlila thāda notice la masāmi papam. Yarui hi thāda attention la mami papam ithumli. Thāda market kathā yang, thāda bazar kathā chithāli zatda kasāng khare. Okay. Kha nana chithāda kapzatda khalei chili mibingli permission khuilaga kapka, maningakha thāda athum zatda khalei chili random eina nana kapkhuikhala? Ye kasāng khare candid eina kapmei thāda. Okay. Candid photography sāi kasāng khare yang, kha thāda marakhali permission kakhuilaga vai. Okay. Kha kapkahaiwui thili, kapkhui kahaiwui thili, notice kasāla ngavā chila mibing hi. Okay. Chithākha kaikhava thāda ignore sāhao, kaikhava thāda approach rākasāla ngavā papamei. Thāda, okay, khiwui vang kapda khalei, thāda khi reason wui vang khalei da yang. Thāda, ai hiwui vang, maram hiwui vang, hiwui vang kapda khaleina. Thāda content, Instagram kathā, Facebook kathā, YouTube kathāli content semkhavai vang. Okay. Kaikhava, ai iva maningchāngmana da kahāngla ngavai, chithākha thāda delete sāhao. Kaikhava da khim thamna, khim thamna da zatthuihao. Okay, okay. Malung khavāt maleilākdala? Malung khavāt maleimana wei, kachungana wei, thāda marakhali, thāda marakhali, akha khanina thāda maningchānglākla, thāda approach kasāla ngavai. Okay. Tharāwuili akha shimana thāda wei. Okay, okay, okay. Tharāwuili thāda akha shi, ya. Daona, arui nana hili street photography sāda khalei, yang? Photographer sāda khalei. Hi ramvakla ungsāra da machukda leika, maningakha plan hi hili sāsālaga pamhaora da machukda lei, kathāda mai machukda leikhala? As, arui changva ramli unglaga ungsāhaora kajiva maleimako, arui changva. Okay, okay. Thāda Delhi hili pampailaga, shapmen nangda pamlaga, thang mathangkhava ithum ungsāra papam. Yes, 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 yes. Thāda chili unghailaga ramli sāda ungsāhaira kaji atamliva, thāda chilila continue ungsākhavai va sāpapamra thāda. Okay. Kha arui changva hiwui vang eina ram chili ot chi ungsāhaora kaji plan va maleimana. Laga naona na, thāda Tangkhul film kahak kathā kapra da mamachukda leikhala? As, chi nawui arali yangakha leimarao jileina, chieina ina khangahān kasā. Ningli chithāda sāra kajiwui va maleimana kha khipāna thei. Offer kasā rākha thāda. Khipāna thei, chieina nawui hi offer rā chance rākha sāra kajina ha. Thāda offer rākha khisāda khuikapai chili khuira jisai. Adao, ara, question akha pana, nawui theikakhuili, aruihon Tangkhul khanuithotna marmeida darkar sāda khalei hi khi maraokhala? As, Tangkhul khanuithotna, jiakha youth bingna joliya. Ithumwuili chungmeithui hakmeithuida problem face sāda khaleiva employment, iwui kaphaningli employment problem ya. Yang, employment problem ya. Thāda tamkhui kahai, shukhui kahaibinglila otpam masamkaphang. Ara khikha sākhavai maleila thāda pamzālaga ngasotnaowui influence li zanglaga ari arai shaithui kahai kathā. Okay, okay, okay. Chikathā china hakmeithuida problem face sāda khalei chi chi maraowa, arui. Arui thāda hakmeithuida darkar sāda khalei hi unemployment problem ya. Chieina thāda ithumwui kathānabing, ithumwui MLA kathā hinala thāda ithumwuili employment hi chungmeida generate sāmisi chi phāra. Chithāsi chi phāmeira. Okay, okay, okay. Da Tangkhulnaowui thāda mathāmeithui kaji nana yangngameithui kaji, kahaomeithui kaji acham aram mina thāda kaphaning kakahao kathā leikha akhala hāngmilu jo. Tangkhulnaowuili va. As, thik khalei se, Tangkhulnao khi, ang si Tangkhulnao, ningva hak te, Tangkhulnao hak yang. Ning hak yang. Kaphā pong hi hāngda khaleiva, thāda insult sālaga hāngpa maningla, yes, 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 ningva hak lei, Tangkhulnaova. Sāra jiakha thāda sāshap jila, Tangkhulnao. Sāra jiakha thāda sāshap jila yang. Kha thāda kaikhava mayangnao kathāva thāda ning teolāk te. Yes, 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 yes. Athumva sākhangai leilala, thāda ning mahakrala. Chikathā leilala, kha Tangkhulnaoli sāra jiakha maleilala, thāda sākashapva leiwo. Iva Tangkhulnaoli chi mayangngai. Thākha, thāda mamayangngaina kaji. Mamayangngaina kaji. Marakhaliva, Ning haknāluida vākong luisangkahai zang. Ning haknāluida vākong luisanghai ya. Overconfidence sāluida ya. Maphungrarki kaji vāphungkhuilaga thāda tātungkahai kathāla. Okay. Lei Tangkhulnaoli. Okay, okay, okay. Ai, sangnaola. Thāda katongna Tangkhulnaowuili makatom theimana, katom kathei vātei vātei dala hāngrāshung, ithum eina ithumna thāda theirāshunga kha. Yes, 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 yes. Ina yangakha ara khanuithotwui alungliva, katomngai khamei hi thāda leimeikhar kahai thāda theikhuiva. Katom khangarok ya? Katom khangarok. Hiwui trend hi ara kateokha, teo maningla tarākha improve sāsangkahai thāda theiva. Katom khangai hi, chānsāda ara YouTubers bingli lano. Yes, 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 akhali lano, thāda subscribe sāmikhangai, katom mikhangai, share sāmikhangai, kharewui eina thi khangatei da theiva arava. Thāda ara technology, social media wui influence eina kharā kajika thāda mi hi ning hi ngachei mamānkahai khala. Yes, yes. Tangkhulnaoli katomngai mikhar kahai hi leikahai thai da theikhuiva. Okay, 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 Tangkhulnaoli okay. Plus point chi jioli. Thāda iniwui viewers bingli, kala iniwui audience bingli, thāda nana share sākhangai, hāngkhangai leisāla? Share sākhangai chi iwui theikakhui thāda nawui theikakhui, nawui akha khanili, thāda ithumwuili, ithum ramshong yaoli thāda, ramshongli vai kachungana lairiknao tamkhuihai sālala. Ot masamphangla ina athangkhan thāda ot masamphangla khikhala masāngaila. Chānsāda hili BA tamkhuihai, MA la tamkhuihailagala ot masāla kasai kha ungpamngai leikap jitla. Chi athumli ramwui ot chi sālu jiakha masāngailui. Ana tamkhuikahai chili yanglaga, ai, thāda hi khipāna sāra khala da yang. Yes, yes, yes. Laga ot chi awui degree wui eina, thāda awui ot kachā chiva sāhaosa jiakhala masamphangrarlui. Kajiwui problem va leimeida. Kachieina iva, thāda otpam hi government li otpam chao maningsālala, nawui sākhangai, nawuili interest khalei chili kathāda teolāk sālala thāda sāngasakngai. Sāngasaklaga ithumwuili Tangkhulnao mang maningla thāda ithum India li jaole. Yes. Otpamli respect khalei hiva, thāda otpamli yanglaga mili treat kasā hiva leipapamna thāda otpam kasingbingli thāda khayāshimei. Okay, okay. Otpam kateobingliva thāda khayāchā khamashik chiva leipapamo. Kha ithum ot kateonao sālala, ot kahak sālala, kachichāwui ringkhavai mili pozāki kajipaliva yang, kachichāwui ringkhavai chi thāda kachichāna hotnāla sākakhuipa chiva iva chi respect sāiva. Chi chipa chili important sāmeida khuisak. Okay, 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 okay. Nana kateonao thāda shim kaphuwui ot sāsāranu. O, kachikathāwui mili zātham hāngkhamila sāpai kajila. China nali nawui darkar kasā chi teokhamang samphang. Samkaphangpa china mi kachikathā mili thāda depend sāzālaga pampaliva yang. Chieina, ai, iva ot hi masamphang masāmara da mapamthuihaila. Atampa chi waste masāthuihaila. Kateonao mang sālala nana ningkachāng, kachichāwuili passion, kachichāwuili sākhangai interest va avuva leiserda leira jila maningla. Thāda kateonao mangla thāda chi sālu, laga ningsangda sāhaiakha thāda haksang mamānlapai, thāda thang mathangkhava. Aja nana yangkālaga sākhangai otpam chikathāwui position lila kazangla kapan thei. Ot masā. Thākha nana hāngngaida khaleipanava, nana sākhangai ot chi aruirui masārar sālala, thāda samphangda khalei, sāpaida khalei otpa chi thāda sāsālaga, nawui sākhangai chila naoda chance samphang atamli sākhuinaolu jida lei, maningla? Ma. Nana hāngkhangai chi ya? Chikathāna thāda, ai, hiva khipāna sāra khala majihaila. Ot masāla pamki kajipa chili ya, ot kateonao chila thāda sālaga, ithum hi busy sāhaiakha thāda, zakkashiwui circle influence la tangmei jila. Kha thāda pamzālaga ot maleila pamhaiakha ngachāngshilaga, sotnaowui alunglila zanghao. Okay. Akhali, akhalila vālaga thāda makhaning makhaningla sāthuihao jila. Kha na iwui otna da leihaiakha, ngalāngzā pamhaiakha, atampa chili spend sāhaiakha, thāda bad influence pa chila chances teomei jila. Okay, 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 okay. Na hi street photographer akha sāda ya? Nawui ngasotnaobingwui or Tangkhulnaobingwui khangateiwui impression hi nali kathāda khuikhala, na kathāda shānkhui theikhuikhala? Chipa chila kha hāngmilu jo. Street photographer akha sāda jiakhava, Tangkhulnao jiakhava iva kasāng khare hili pamlei hili sāzathaida. Environment chi hiwuili nachungmeida experience samphanga ko. Ramshong chi thāda kasāng kharela mungpamthu, Yes, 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 yes. Chākhala makapthu jida. Kha thāda hili street photography sākazatli experience samkaphang chi, thāda mi hi thangkachida mi ayur ngatei ngateida zatlāk da khalei dala. Thang chida ayur ngateida zatlāk da khalei ya? Thangkhali thāda akha ngatei ngateida thāda samphang mi hi. Type khangatei, azak khangatei athishurda thāda mongla ngatei sāra wo. Chieina thāda chikathā theikakhui, as hithāla mo mi hi yang. Marakhaliva thāda emotional sālāk kahai thāda otshot la samphang theikhui. Yes, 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 yes. Marakhaliva frustrate sālāk kahai thāda malung vātlāk kahaila samphang. Marakhaliva thāda ning ringphālāk eina thāda as kajila samphang. Mix emotion yaoli ya. Yes, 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 street photography sākali chāchā samphang e. Thāda chikathāwui experience chi leilaga marakhaliva katonga maningsālala, thāda marakhaliva ilila, as, da, thāda humble sākhangasak lāngva marakhaliva, marakhaliva, Okay, okay, okay. thāda tamkhui khangasak lāngva, ikhalatta realization leikhangasak, atam lāngva iva. Marakhali na hi thāda ama kapzat, thāda ot vālaga huilāk eina shimli kongmang vākhala? As, ngavai vai. Ngavai yang? Huilāk eina. Kha, huilāk eina khaungva mang vāmane, kha, thāda ot jiakhava street photography kasā pa maningla. Yes, yes, yes. Ot sādai kha, ot sādai kha yang. Jiva atam timing athu chu yang. Jiakhava street photography sākha ngayā sākha mu makapluipai jila. Ma, ma. Sādai kha tangmangai kha lāk thāda ungao amula mamathālui. Yes, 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 yes. Marakhali thāda light khamathā apamli, okay, extend sā pung 7 chishat karai dang yang. Tuida. Market thāda light mathālāk eina khalei apamli, chithāda kapna chi. Maningkha, zimik tāikha, kasāng khalei thāda, thāda enjoy kasāva sālākda khaleina ya? Enjoy sālākda khaleina. Kala na ara 100% hili mida lei haola nawui atam hi ya? Ma. Chieina na haptali kayākha upload sākhala? Aruiva kasāng khalei street photography kasāva shorts mang semamo ya. Mai, ya. Shorts mang semamo ya. Chieina thangkachida abubu, shorts hi thāda khani ngathor akha ngazin akha. Okay, okay. Chi sangkhavai thāda hotnā rāshungda lei, thangkhali khani, shorts khani yang. Thangkhali yang. Chieina ara athang hāngula short film nao kathā hila makasemla masāpai. Yes, yes, yes. Monetization vang eina kahāng yang. Hapta akhali akha semkhavai sāra. Hapta akhali thāda short film na abu, abu. Oh, yes, yes, yes. Chi target sāda khalei. Okay, okay, okay. Nawui vangva, thāda street li kap kazatpa hi ringphāmeika, maningakha short film na or drama na kap hina ringphāmeikhala? Ringkaphā, ringphāthuithui ye, ringkaphā, taste ngatei kajila va. Street li kap kazat hiva, athang kahāng thāda, thāda amu kakapva thāda, hili kaplala, chili kaplala ngarai chāsāla. Kha shongfali shongla kapai kha activities hi ngatei ngateida samphang jila. Thāda chiwui ringkaphāla kha theikakhui. Okay, okay. Kala hili kapai kha videography la zanglu mo ara hi. Yes, yes, yes. Arui movie nao kathā semkha. Hiwui ringkaphā akhana va, thākha behind the scene kathāwui, thāda, chikathāwui, thāda, chāchā samphang jila. Ara, naoshinao sāsāra. Yes, yes, ila, yes. Thāda, lamphangwui eina ngoktāla zangkapda, khikha idea maleila. Chithāda inala direction la mamithei. Athumna marakhali thāda sālu, thāda sālu, chi masātheimada chāchā kashok la jila. Thāda kakap atamli yang. Thāda ringphai, enjoy sāi. Okay, okay, okay. Enjoy sālāka. Laga, ara nana iniwui audience li yang, yaruibingli nana khi care meising, kathāda mei kapkhala kaji chi, kateokha demonstrate sāmilu se. Nana khi camera mei kathāda sing demonstration nao chi, kateokha sāmilu yo, iniwui audience vang yo. Ningshinare yo. Sāpai, sāpai. Cho, atao nana care bing chi, nawui care bing chi khachitheili cho, khi meising kathāda mei, kathāda mei sākhala kaji chi. Ma, as firstly, iwui main street photography na yang. Oh. Hi, pai hi sing wo, hi. Tu ya saklākda leira laga. Ithumwui budget li yangkha ma sake jaora. Hi 70 to 200. Okay. 2.8 yang, Sony G Master wui. Okay. Jiakha va, street photography kathā kasāli nganaina da hithāda point vāsāakha uncomfortable sā jila. Yes, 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 yes. Khatālaga hili thāda zoom in, zoom out sākhuilaga. Thāda most of the time hi sing. Most of the time hi sing, ya? Thāda most of the time hi sing. Chieina marakhali, 85 hila marakhali sing thāda. Okay. Ba hi yang. Nawui hi A la, A7 III. A7 III ma. Okay. A7 III Sony. Hi khani hi sing street photography li. Oh, khani hi sing kasang kare, hi pa hi sing o. Hi pa hina tālaga. Kha ara ina akha khi sāpana, na oi thāda kaphailaga hili kapkharā pa chi kathāda kapro jida. BTS pa chi yang, behind the scene pa chi. Arui phone li kapai chi pa chi wo. Phone li phone chi na thanghaola. Hili arui chest mount akha lei. Yes, yes. Khuiphung zure chi pa chi pa. Okay, okay, chest mount, okay. Amazon li samphang sāra. Chest mount chi sangailaga phone chi hili haihaora. Okay. Phone chi ara hithāda awui mount chili hili haihaoki jini sā camera hi. Oh. Na on sāla ara hi, ina hithā kapakha hina capture sāda khalei. Hina capture sāda khalei ya? Okay, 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 footage pa chi hiwui eina khuihao. Photo pa chi hiwui eina khuihao. Photo eina hina khuihao ya? Okay, okay. Ngalā shakzālila hi singmeiya? Ngalā shakazā kathāli va, arui zoom lens pa hi singhaowa, even thāda birthday ngalā shakazā. Ini jiakha va, pa hina va flexible sāmei jila. Okay, okay. Va wide angle, okay, sāmei ya. Okay, 24 into 70, ya? 24-70. No, lens la khamathā mang singda leilaga hiya. Expensive sālākda leilaga. Ama wo, ithumwui vang va expensive sālāka ya. Mathānada lei, mathānada lei. Sālākra jida. Khalei lei, gari yorla lokahaina hi. Nawui gari leisā chi. Iwui gari leisā chi, yorla hi lokahaina, ara hi. Chi, yorhailaga, hi lokhuikahaina. Sālākra jida. Ara hina phazāhaora da. Chi vang hotnada leisā wo. As nawui gear phungvai lam thānada lei. Ma, as gear phungvai la, saklāk eina lokhui wo, jiakha va. Ai, chithāra, chithāra. Ara ma, aman hi yawui lohailaga, rock jiakha da. Yes, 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 yes. Premium kasā lokhui. Online eina khuika, kathā khala hi? Online eina khui. Ho, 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 ho. Mindset. As, mathānada lei, mathānada lei, nawui hiya thāda, nana hili wholeheartedly chi hosanghai hi kachangkhat thāda, ningyāngunga, ringphai. Laga thāda, ishi Tangkhulnao khanuithot shokrada khaleiya photographers bing yang. Thāda nathumnala theikhangai leisākha, kaikhana ameila hora, kaikhana ojāla hora, iva adao Ningshang jihaoka yang. Alila thāda contact sāmilaga, ngahānpaira kaji chi iya thāda hāngngai, awui hi YouTube channel la lei. Aming chi N Shang Horam ji yang. N Shang Horam. N Shang Horam eina zata awui chi. A hi Insta la singa, YouTube la singa, chieina apa chi? Facebook. Facebook la yang. Facebook. Da phaolāk eina zatda khaleina, a hi aruirui short films naola thāda upload sāmamānlaga, Delhi li CP kathāli, Khan Market kathāli, chikathāli zatlaga a hi ningsanglāk eina kapzatda khaleina. So far, ina iwui knowledge thāda teonā kahai kathā khala chi matheimana, i Naganaoli jihaomasei, or ithum Tangkhulnaoli jihaosei, iya so far ina street photographer theida khalei hi namangli da lei ko. Ai, kateila lei, kapta lei, khalei lei. Khalei leila. Oh, i matheilāk kajila. Full time eina masā. Full time eina masāla thāda randomly yang, kha nawui va full time nei jila. Chieina hikathā kathei hi thāda i ali theikharena. Chieina ina request akha sāngaina va, iniwui conversation Janpei hi eina request akha sāngaibingna, Tangkhulnaobing, thāda ishi Daoshanglila katom miserlu, subscribe, like namilu kaji thāda hāngngai. A shorts hi every day thāda khanini thāda shilāk eina thāda few seconds, minute akhala makāmana kaikhava yang. Kaikhava ka, kaikhava. 15 to 20 seconds. Chithāda chimang mana, chieina kha yangmi khikha sāmilu laga awui short drama, short film thāda upload sāda khalei chila. Thāda katom khami eina ngasoda yangmilāklu, subscribe sāmilu, thumbs up namilu kaji chi thāda hāngngaiya. Aja iniwui khararchan kasā Janpei kasā hi, nathumna ningtonglāk eina yangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Atam kachida katom michinglu kaji chi thāda hānglaga hi eina katang sākhui. Adao nana hāngkhangai khanaowa tui leila? Ais, ningshihaira, nana hāngsārailaga. Ningshihaira, thāda Tangkhulnao katom mingaroksa, akha eina akhawui khangazan khavāt chilila, thāda feedback la hili mathāsangpaiya, hili improve leipaiya kajila thāda share sāmingaroksa, yangmingaroksa, thāda mathālala mamathālala maningla, laga share la sāmilu, ameiwui channel la content khamathāthā semei ningshiya, chieina aja hithāda ningshiya kaire. Cho, ningshi ringphānairu ho yo, cho, mahaimei ringphāmeilu. Cho, thank you so much.